Mae'r Gymraeg yn un o drysorau Cymru. Mae'n rhan o'r hyn sy'n ein diffinio ni fel pobl a fel gwlad. Mae Bwrdd Iechyd Prifysgol Hywel Dda yn lansio ei polisi sgiliau dwyieithog sydd i'w weld ar ein gwefan. Nod y polisi yw sicrhau bod y Bwrdd Iechyd yn gallu darparu gwasanaeth gofal iechyd dwyieithog rhagorol i'r cyhoedd, a hwyluso staff i ddefnyddio'r Gymraeg yn naturiol yn y gweithle. Uchelgais Llywodraeth Cymru yw gweld miliwn o bobl yn medru ac yn mwynhau siarad Cymraeg erbyn 2050. Mae'r Bwrdd Iechyd yn gosod targed ei hun mwyn sicrhau bod gan 50% o'i weithlu sgiliau ar lefel sylfaen neu uwch o fewn y 10 mlynedd nesaf. Defnyddiwch y polisi i'n helpu i weithio gyda'n gilydd i ddarparu gwasanaeth gofal iechyd dwyieithog i'n cymunedau. Yn rheolwr recriwtio, rheolwr llinell, siaradwr Cymraeg, darpar weithiwr yn dysgu Cymraeg. Gadewch i ni gyd weithio i gyflawni ein nodau. Diolch yn fawr iawn.